харғамҷы пик ползын. Чонға чоохтирға чооғымны сын ползын. Хыйын парбаза. Хайдағ хыялға кізі хомзынҷаң? Хомзынҷаң ниме чоғыл, чуртас чылча алнынзар, ӧӧрчілер хада полалар, аарлығ арғыстар. Изеннер, аарлығ чыылысхан чон. Сірерні удурлапча пос оңдайынаң пасчатхан сарынҷыларның 13-ҷі хысхы саңнары «Арға мӧрий». Изеннер, тадар тілінің тадиин пілчеткен, чӱрек паарыбысты, мизібісті часхырчатхан, сарыннарын хынчатхан чон. Пеер килген ӱчӱн сірерге улуғ алғыс, олаңох ӧрінчебіс піс, кем апарча пу марығны, Хакас Республиканың саблығ артизі, Широ чирінің саблығ хызы Ираида Ахпашева. Хакас Республиканың искусствоҷа саблығ деятелі Игорь Боргояков. А пӱӱн тадар чонның илбек пайрам. Сірер пілчезер бе, 21 кӱнде хаҷаннаң таныхталҷаң полтыр кӱн тӧреені. Пӱӱнгі хысхы саңнарында андағ кибір пастаза саба полбас неке. Арса чӱректеріне кірзе полар даа, хысхы саңнарында ол кибірні ит турарбыс. Чаратчазар ба? Че, чахсы. Дорогие друзья, конкурс наш проходит по двум номинациям. Автор-исполнитель песни на собственную музыку и собственные слова, первая номинация. Вторая. Автор-исполнитель на собственную музыку, на слова другого автора. Амды, аарлығ кӧрігҷілер, чарадыңар таныстырарға сірерні чарғыҷыларны, жюри теен кізілерні. Так. Председатель жюри, пастапчабыс. Председатель жюри, композитор, поэт Андрей Яковлевич Асочаков. Удурлаңар. Хара тастаң килген саблығ композитор, ырҷы, илееде чыллар «Кӱн чахайағы» ансамбльда сарнап чӧріп, прайзыбысты ӧріндірген Хакас Республиканың саблығ тоғынҷызы Тамара Даниловна Маганакова. Хакас Республиканың культура тоғынҷызы Мария Сергеевна Сартыкова. Хакас Республиканың, Россия Федерациязының саблығ артизі, Хакас Республиканың театрлар деятельлерінің пірігізінің аралас президиумының араласчызы Анна Михайловна Туртугешева. Амды марығ пастапчабыс, сценаға сыхча Таштып суғны іскен Имҷек тағлары хыринда орныхчатхан Сафьяновтар оолғы, ол ӱр ниместе Дудинка городта пол килген, андағы чонны ылғада сарнаптыр. Хол сабыңар, Аядин. Удурлаңар. На сцене первый конкурсант из Таштыпа Дмитрий Сафьянов. Песню, которую исполнит он со своей группой, называется «Пришло время богатырей». Пора уже, Дима, да? Итак, встречайте, Дмитрий Сафьянов. Амды мин чоохтап пирчем, пу ӧме, чайаачы ӧме инструменттерін пока тимнепчеткен аразында тиктең нимес, пу оол, Дима Сафьянов, тӱгенҷі туста амды мында чалтырап сыхты, аралас сыхты. Тиктең нимес ол, мин іҷезінеңер кӧмес чоохтапсам, сірерге прайзыңарға пілдістіг полар. Аның іҷезі музыканың сӧстерін пасча. Ады аның Ильяна, Ильяна, я? Ильяна. Ильяна Васильевна, ол полча саблығ поэт Василий Барашковтың хызы. Василий Барашков Георгий Иванович Бараковтаң хада илееде саблығ сарыннар пас салғаннар. Оларның пірсі «Тоғылапча тирпе», «Хара ла пазым, хыйын парбаза». Паза Василий Барашковтың сӧстерінге пазылған сарын «Ах хазым». Андағ чайаачы кізінің хызы, андағ ох чайаачы, паза пар хызы Василийдің Дима сарыннар пасча. Амды тимдезер, я? Амды пастағы сарын «Матырлар тузы». Группа «Халых». Удурлаңар, Дмитрий Сафьянов и группа «Халых». хызыҷағы, ол ам мында залда одырча.